Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Aniŋ ali baadimmaa le mu Alieu Kora International Jato. Nte le be update o ke kaŋ ali ye, Alieu Kora ko Barrow ye taa under the leadership of Her Excellency Lady B in Angleterre. N baadiŋolu, n be jaabiroo ke kaŋ moo fuuriŋ na, moo kuntaŋ na, moo keeɲantaŋ na, meŋ keta Taliboo Konjira ti, and the so-called doctor, doolu ka a fo a ye so-called Doctor Taal. A la diyaamu ɲaa to, a la kuntaŋyaa yitandi, a la fuuriŋyaa yitandi, a la barakantaŋyaa yitandi. Aniŋ a ye a faŋ waaɲaari Adama Barrow ye bii, niŋ Adama Barrow, mennu be Adama Barrow nooma, aniŋ mennu be Adama Barrow nooma. A ye a faŋ waaɲaari ka a yitandi i la ko ate mu moo fuuriŋo le ti, ate mu moo kenseŋo le ti. Aduŋ a ye a yitandi ko ate maŋ loyal agenda taa bulu puru bankoo la kuwo la. Aniŋ a ye a la fanjawuyaa yitandi Gambia bankoo la, a ye a la kuntaŋyaa yitandi Gambia bankoo la. Because a ko niŋ mansa wo mansa naata, ate niŋ mansa be taa la le. A ye Adama Barrow karandi puru a se a loŋ ko meŋ keta Taliboo ɲolu ye meŋ ke Yaya Jammeh la, i be wo le ke la a fanaŋ na, aduŋ a la mansayaa, niŋ Ala niŋ a la kiilaa sonta, a be baŋ na le. Ɲiŋ Taliboo Konjira, Talib Ahmed Bensouda, the Lord Mayor of KMC. Taliboo, i ye wuliyaa fo, i ye i la wuliyaa yitandi duniyaa la, i ye i la kenseŋyaa yitandi duniyaa la. Taliboo, m bee tubaaboolu loŋ ne, mennu ye a loŋ ko European Union, m bee ye a loŋ ne ko moo kuntaŋ kuwo, moo fuuriŋ kuwo, i daa ti jee. Taliboo, Gambia bee kambenta Talib Ahmed Bensouda la le, a la dookuwo meŋ be KMC kono. Hani mennu maŋ tara UDP, i bee ka ɲiŋ ne fo ko Talib la election te ke la parti kuu ti. Talib Ahmed Bensouda, the Lord Mayor of KMC. I bee ye a yitandi ko a la karte fayoo te ke la parti kuu ti. A la karte fayoo be ke la KMC le ti. A la karte fayoo be ke la le komi ko a ye KMC hati ɲaameŋ, a be dookuwo meŋ na KMC, a be katoo meŋ na KMC, a ye ŋaniyoo meŋ soto KMC. I be sampuloo set la. Bari niŋ ite ka loo i ko Talib maŋ dookuwo ke, Taliboo. I faŋ, i niŋ Ala niŋ a la kiilaa teema, aniŋ i sondomoo kono, aniŋ i niŋ Ala niŋ a la kiilaa teema, aniŋ niŋ i faata i be ke la kaburoo kono. Niŋ i faata i be i dammaŋ ne baadee la. I faŋo ye a loŋ ne ko i ye kumoo meŋ fo, i be politikoo la, aniŋ i be faniyaa la, aniŋ i be moolu le sondomoo jakasindi kaŋ. Aniŋ i be kuma kenseŋ ne duŋ kaŋ moolu buloo kono. Bari Taliboo, m be a fo la i ye ko toolee maŋ soto saayiŋ. Taliboo, m be a fo la i ye ko moo kunsorondi maŋ soto saayiŋ. Taliboo, m be a fo la i ye ko moolu kuninta le saayiŋ, Taliboo Konjira. I ko 22 years, i moo fuuriŋ, i moo kenseŋ. I ko 22 years, i be Yaya Jammeh le, i be Yaya Jammeh nooma. With all that, Taliboo, i la kuntaŋyaa niŋ i la barakantaŋyaa bee, i be a loŋ na wo le to. I be siyoo meŋ to teŋ, buŋ kari saba, kari naani buŋ joo le be i la, wo le juloo be i kaŋ na. Taliboo, kana m bula ŋa diyaamu de. Ite mu muŋ moo le ti, ite ye muŋ ne ke KMC? Ite be temboo meŋ to teŋ, Yaya Jammeh la maraloo ɲiŋ kono, i ko i be Yaya Jammeh la maroo kono. Taliboo, kari saba, kari naani buŋ juloo le be i la, Faaji Kunda, Kora Kunda meŋ be jee. Taliboo, i be luwaasoo la jee. Taliboo, fitinoo le bondoo koridaa kono, because i maŋ soŋ luwaasoo joo la. Niŋ i bi naa la suutoo, fo niŋ koridaa tiyoo ye i laa. Niŋ i be funti la subaa. Taliboo. Woto Taliboo, ite le wo bula 22 years Yaya Jammeh nooma, Taliboo. A maŋ ite nafaa. Ite maŋ baraka, i te baraka la fanaŋ. Ate le be tu la ɲiŋ ne la. Agenda te ite bulu. Bari niŋ ite ko i laata Adama Barrow la, i be bula la Adama Barrow nooma. Woto Adama Barrow la agenda, i ɲanta wo le faasaa la. Hani Adama Barrow bota mansayaa la, i ɲanta Adama Barrow faasaa la le. I ye a la agenda, ka a fo ko a la agenda mu ɲiŋ ne ti. Woto, mansakundaa banta ɲaa wo ɲaa, bari m be a try la le puru a ye muru naa niŋ koteke. Bari i ko mansa wo mansa naata, ite niŋ wo le ka taa. Woto agenda te ite bulu bankoo la kuwo to. Woto miira kende te ite bulu puru ka bankoo dookuu. Agenda te ite bulu, miira te i buloo kono, Taliboo Konjira. Taliboo, ɲiŋ bankoo tambita wo la. Aduŋ Taliboo, ɲiŋ bankoo bii KMC. KMC niŋ a diyaata Ala niŋ a la kiilaa ye, Ala be tooɲaa faasaa la le. Aduŋ Ala be Talib Bensouda faasaa la le fanaŋ. Aduŋ Ala be KMC diŋ faasaa la le fanaŋ. Talib Bensouda maŋ naa ɲiŋ KMC ko a naata le puru ka rich. Talib Bensouda naata ɲiŋ KMC bankoo kaŋ ne ko, ka a je ko miiroo le be a bulu, londoo le be a bulu, hamme kendoo le be a la, puru ka a utilize a la bankoo kaŋ jaŋ. Bari Talib Bensouda bi naa KMC waatoo meŋ na, Talib Bensouda niŋ a la compagnie lom. Talib Bensouda baamaa niŋ a la million lom. Talib, m be kuma kiliŋ fo la Talib Ahmed Bensouda la kuwo to. M maŋ a fo a buka saralii taa de. M maŋ a fo a buka alawansoo taa de. But Talib Ahmed Bensouda, the Lord Mayor of KMC, a la salalii niŋ a la alawansoolu, a ka a la draw le, ofisoo draw le la, a ka i ke jee. Talib Ahmed Bensouda, hani butuutoo, a niŋ a buka sayi suwo kono. Ka a fo m bi taa niŋ n na dimbaa ye n karafa joo le. Misikinoolu niŋ aliyatiimoolu niŋ fuwaaroolu melu ka naa saliɲaatiliŋ na, aniŋ sunkaroo kono, aniŋ sunkaroo koolaa faŋ, aniŋ saloo koolaa faŋ. Melu ka naa i la depensoo ɲiniŋ. He, bii, mais bii feŋ te m bulu. N naata i yaa le, i ye n sutura. Talib la salary bee ka taa wo le to. Woto Taliboo, niŋ atelu ko Rohey Malick Lowe, Talib Ahmed Bensouda, UDP la ɲiŋ chairmanoolu, niŋ atelu ko ali be ɲiŋ ne bondi la jee, kaatu bii, ɲiŋ ne ke, niŋ i ye a je ko Mandinkoolu ko, niŋ i ye a je ko Mandinkoolu ko, niŋ kuti funtuŋ ye loo tuu a ye, siyoo tuu a ye. Niŋ a ye loo tuu i ye, i fanaŋ ye siyoo tuu a ye, niŋ a ye siyoo tuu i ye, loo tuu a ye. Niŋ i ye a je ali la Adama Barrow bii, sutura taŋ be laariŋ a kaŋ bii. Bankoo la tiɲaa maŋ futa alihaaloo doo to. Bankoo la tardee maŋ futa alihaaloo doo to. Ala niŋ UDP la ɲiŋ mayor niŋ chairmanoolu. Because ɲiŋ ne be regionolu mutariŋ. Ɲiŋ ne be tundoolu mutariŋ. I be developmentolu ke kaŋ. Moolu be wolu domandiŋ jee kaŋ. I ka ɲina Adama Barrow la. Bari niŋ atelu ko ali be Talib Ahmed Bensouda aniŋ Rohey Malick Lowe, Landing Sanneh, Foday Danjo, something Bojang, North Bank, aniŋ a ɲoŋolu. Niŋ atelu ko ali be wolu le bondi la. He, woto Taliboo, ali be ali tewoo siti la. Haa, ali be ali tewoo siti la baake, ŋa wo fo ali ye. Ali be ali tewoo siti la baake, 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 baake. Because atelu NPP dammaŋ niŋ bankoo moolu le bi naa keloo la. Ali niŋ bankoo moolu le bi naa electionoo la. Kaatu bankoo moolu ɲaa maŋ maa. Bankoo moolu ye a loŋ ne ko kunoo siŋ, aniŋ a dampaŋo meŋ ye a nafaa, bankoo moolu ye wo loŋ ne. Gambia, KMC bee kaŋ benta le ko Talib Ahmed Bensouda, a ye kuwo meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, meŋ wo nene maŋ a ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Hani mennu maŋ tara UDP, niŋ ntelu niŋ moolu ka kacaa le, mennu ye a loŋ ko i maŋ tara UDP, i ko Talib la ɲiŋ electionoo maŋ ke ko UDP electionoo lom, a maŋ ke ko UDP la candidatoo lom, KMC bee la candidatoo lom, KMC moo kendoolu, KMC mennu lafita KMC ye develop, mennu be lafiriŋ ko Talib ye meŋ ke ɲiŋ sanji luuloo kono, puru a ye continuer, puru hamoo meŋ be a la, londoo meŋ be a la, fahamoo meŋ be a la, puru a la missionoo ɲiŋ complete. Taliboo, wolu siyaata. Niŋ atelu ko ali be Mali le. Niŋ atelu ko ite taata Mali, i taata Montréal la jee, i ye Mali bee nani. I ye tiliboo bee nani. A be ko i ko Mali mu jalambati dulaa le ti. He, Taliboo, i kuma baa le fo de. Taliboo, i hakkiloo tu. Taliboo, i faŋ sutura. Taliboo, i maŋ meŋ soto politikoo kono, kana soŋ wo nambaroo ye soto jee. Taliboo, i maŋ tinee meŋ soto politikoo kono, kabiriŋ i ye a je metiloo fo ka naa bula bii la. Taliboo, kana i faŋ duŋ wo problemoo kono. Taliboo, m be kumoo meŋ fo la i ye. Taliboo, m be kumoo meŋ fo la i ye, hakkiloo tu. Kabiriŋ i loota waatoo meŋ na, nte i la audio faŋo maŋ n interest. I maŋ kuma fo meŋ sehaata. M baadiŋolu, m be daŋ na le jaŋ, m be Taliboo Konjira jaabi la, KMC, n ko wolu be pareeriŋ ne, the Lord Mayor of Talib Ahmed Bensouda, aniŋ Rohey Malick Lowe, aniŋ n na chairmanolu bee, m be i bondi la. Sirifo Sonko, Sirifo Sonko. Niŋ i ye a je atelu, bii, UDP la chairmanoo be Dawuda, niŋ UDP be kaŋ kiliŋ. UDP nka nene maŋ a fo ko m be loo la jee. KMC jaŋ, UDP nka kiliŋ maŋ funti ko m be loo la KMC. Niŋ i taata Banjunu, UDP nka kiliŋ maŋ funti ko m be loo la against Rohey Malick Lowe. Bari niŋ i ye a je NPP, moo jolu le funtita ko i be West Coast, puru ka too Sirifo fee? Wo to atelu le faŋ jututa Sirifo la. Atelu le faŋ kaaba, atelu le faŋ jututa Sirifo la dookuwo la. Atelu le faŋ maŋ kaaba Sirifo ma. Sirifo, i buloo be i kuŋ. Hani i la moolu faŋolu ye i la dookuntaŋyaa loŋ ne. Hani i la moolu faŋolu ye i la barakantaŋyaa loŋ ne, Sirifo Sonko. chairman of West Coast. Wolu ye a bee loŋ. Niŋ i ye a je i be wuli la, i ko i be kandidateyaa ɲiniŋ na, wo to itelu maŋ i ɲaa faa. Bari UDP nka kiliŋ maŋ wuli, biriŋ KMC baŋ, fo Banjul baŋ, fo LRR baŋ, fo LRR baŋ, fo URR baŋ, fo North Bank baŋ, aniŋ CRR South and North. UDP nka kiliŋ maŋ funti jee ka a fo ko n be contest la to against UDP candidate. Because m bee ye a loŋ ne ko n na moolu meŋ be jee, i ye n ɲaa faa le, aduŋ i la sanji luuloo fanaŋ, i ɲanta a futandi la le. Bari niŋ i ye a je atelu be wuli kaŋ, ali lafita wo baatariyaa, wo kuntayaa niŋ wo fuuriyaa meŋ keta West Coast, aniŋ Sirifo ye wo fuuriyaa meŋ ke jee, ali lafita wo kiliŋ ne ke la jaŋ koteke. Bankoo moolu kuninta le, bankoo moolu waasita le, i te Taliboo konji la, m be kumoo meŋ fo le. I ko 22 years, mansa wo mansa naata, ite niŋ wo mansa le be taa la. Adama Barrow ɲanta wo kumoo moyi la de. I ɲanta wo kumoo moyi la de. Aduŋ NPP nkoolu, ali ɲanta Taliboo maaki la de. Ka a je ko, niŋ mansakundaa wo mansakundaa naata jaŋ, Taliboo be ali against la le, a be kumoo fo la ali ma le. Wo to ali ɲanta Taliboo ye a faŋ koyindi atelu ma le ko, ate maŋ tara NPP ko, NPP la taamaraŋ buloo le ye a ɲaabo. A maŋ tara NPP ko, Adama Barrow la mansayaa taamandirilaa le ye a ɲaabo. A be jee le ko mansayaa be jee. Wo to niŋ mansayaa bota ali bulu, aduŋ mansayaa be bo la ali bulu le. Niŋ mansayaa bota ali bulu, ali a loŋ ko Taliboo be naa ke la ali jawoo le ti. M be kumoo jindi la jaŋ, ali si kumoo ɲiŋ faamu, ali si kumoo ɲiŋ loo wo ɲaa, ka a je ko Taliboo be temboo meŋ to, Taliboo, i ko i be temboo meŋ to, sanji 22 i be Yaya Jammeh nooma. Ye Taliboo, ite maŋ kututee wo to. I be Adama Barrow nooma sanji 5, i maŋ kututee hani saayiŋ i be luwaasoo la. Taliboo be bo la, a ye koridaa meŋ maa, ɲiŋ, a ye koridaa meŋ maa, a ye luwaasoo meŋ maa, a siyaata koridaa, niŋ i ye a konti KMC bankoo kaŋ, a siyaata koridaa 100 ti. Aduŋ a be bo la Dawda aniŋ juloo le ka bo jee. Nte la suwo kono Faaji Kundaa, a ye luwaasoo ke jee le. A be bo la jee aniŋ kari naani juloo le bota jee. I ye a wuli bayi le. KMC, wo tumoo Yankuba Koli be jee. Wo tumoo niŋ i maŋ luwaasoo joo, i ka i samba KMC le, i ye i samandi jee. Kiitoo le Taliboo bondi wo koridaa kono. Forcé niŋ fitina baa le ye a bondi wo koridaa kono. I moo kuntaŋ, i moo fuuriŋ, i daa soroŋ.